Ja, der Hannes! Ma? Ma! Ja, für du! Kom maar! Koma! Come on! Það er bara að taka þetta á krumlunum. Þú ert ekki með væskrið? Jú, jú. Koma, Hannes! Koma! Áfinn! Veltunum! Koma, harra! Sestu á veltunum! Hanna, já. Hanna, koma! Já, kallinn. Hanna, kom við. Hanna, já. Koma! Koma svo! Koma áfram! Koma svo! Já, já! Áfram! Koma! Koma annars! Koma það! Það var sér búið í göngutúr. Koma það! Koma Nei, þetta er annarskipti, hann fór hring síðast þegar hann tók þetta sko. Þó bara tók að sér 6 ára kvíl og er mættur öttu. Kom að hann er! Koma svo! Koma! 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 Koma svo! Hanna! Hanna! Koma! Vel gert! Hanna! Flottur! Koma! Snill! Þetta geggjað áfram! Koma! Heyra! Koma! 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 Hannes Þorsteinsson! Og Hannes! Já! Ressa! Þetta lampið nakað! Koma, upp! Koma! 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 Íta! Klára þetta! Klára! Það var nálægt, það var ótrúlega nálægt. Hann hefur reynað til hún í uppbót hérna. Hvernig mann? Koma Hannes! Hanna? Hanna! Hói! Áttið alveg! Klára! Læsa! Allt á lum! Já! Hanni sýndi gríðarlega hörku á hann að Bára Ramstein. Nú er spurning hvort það sýndi bara búin að tökum að þessu. Koma svo! Koma! Koma! Koma!
Áttu þetta? Já! Klára! Jó! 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 Hannes Þorsteinsson er... Koma Hannes! Mjög handsterkur. Mannes! Koma! Koma! Vel gert! Koma! Áfram! Hanna, koma! Út á enda! Út á enda! Koma! Koma! Come on!